أصدقائي خلونا اليوم نتعلم بعض الكلمات الكردية اللي إلها أكثر من مترادفة. على سبيل المثال كلمة gelek فينا نقول pir أو zehf أو zêde. كمان كلمة xwendekar، xwendevan، xwendevan، و şagird، şagird، و soxte، soxte. Weke، weke، mîna، mîna، fena، fena، nola، nola. Axiftin، axiftin، peyivîn، peyivîn، qisekirin، qisekirin، dengkirin، dengkirin. على سبيل المثال ez li zanîngeha Oxfordê şagird im. Ez li zanîngeha Oxfordê şagird im. Ew mixabin gelek Kurd bi Kurdî nizanin. Gelek Kurd bi Kurdî nizanin.